وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا masukkan masing-masing untuk almarhum dan almarhumah kedua orang tua kita, pasang niat kita masing-masing. Mudah-mudahan pula gurunda kita Muhammad Arabi bin Undang bin Sirah selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Beliau sekeluarga selalu sehat walafiat. Istri beliau dan anak-anak beliau selalu sehat walafiat dalam lindungan Allah. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نسألك رحمة يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى
كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد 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 صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah al-wahidul ahadus samad. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المشهور في السماء بأحمد. اللهم صل وسلم وبارك ومجد وكرم وعظم على حبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil mi'ad, beserta pada segenap jamaah Majelis Ta'lim Al-Wahidiyah. Mudah-mudahan juga selalu sehat dan selalu dalam limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Warga besar Majelis Ta'lim dan Sholawat Ashabul Maimanah, para orang tua, para penasehat, para pengurus, dan segenap tentunya jamaah yang saya cintai dan saya sayangi, jamaah Majelis Ta'lim dan Sholawat Ashabul Maimanah, serta hadirin undangan dari berbagai daerah Kalimantan Barat. Ada Putus Sibau, ada Sekadau, ada Sanggau, ada Singkawang, ada Ketapang, ada Bengkayang, ada Kuburaya, dan banyak lagi tak dapat disebut satu persatu. Alhamdulillah, begitu khidmat hari ini, begitu syahdu, tak terasa air mata menetes betapa Allah ternyata masih sayang sama kita. Allah masih rahman sama kita. Allah lebih-lebih lagi masih rahim dengan kita. Kita tadi baca Al-Asmaul Husna, adalah amaliyah kita, kebiasaan kita. Sudah berbulan-bulan kita baca Al-Asmaul Husna. Segenap nama-nama indah, nama-nama cantik dari Allah Subhanahu wa taala. 99 namanya. Sangat komplit, sangat lengkap, menggambarkan betapa Allah Maha segala-galanya. Namun dari sekian banyak Asmaul Husna itu, dari Al-Mutakabbir, dari Al-Khaliq, Al-Bari, yang maha sombong, yang maha menciptakan, yang maha memberi, yang maha mencabut, yang maha meliputi, yang maha menghidupkan, yang maha mematikan. Dari sekian banyak Al-Asmaul Husna itu, induknya, kaptennya, komandannya dari 99 nama itu adalah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dialah induk dari 99 nama. Makanya dari Bismillah selanjutnya adalah Ar-Rahman, kemudian Ar-Rahim. Allah tak pakai Bismillah Al-Mutakabbir, Allah tak pakai Bismillah Al-Bari. Tapi paling induk dari semuanya, bahkan Nabi Sulaiman pun menggunakannya.
Di dalam Al-Quran diabadikan, innahu min Sulaiman. Kemudian innahu bismillahirrahmanirrahim. Rahman, sifat Rahman. Ya, Bu, hari ini guru Arabi kita menspesialkan ibu-ibu. Ibu-ibu terdepan, paling depan. Bapak-bapak saya tengok merajuk pendek tungking gitu. Terselit-selit lah bapak-bapak. Biasanya bapak-bapak lah yang terdepan kalau di majelis kita. Gagah duduknya. Sekarang hari ini diuji kesabarannya, terselit lah dia di belakang. Apa itu sebabnya? Karena sebab dari titisan percikan dari Ar-Rahman itu tadi. Ibu-ibu nih pemegang rekor sifat rahmat paling banyak. Penyayangnya antara bapak-bapak dan ibu-ibu siapa paling banyak? Ibu-ibu. Pengasihnya sifat paling banyak bapak-bapak ke ibu-ibu. Iya. Perhatiannya, pedulinya yang paling besar bapak-bapak ke ibu-ibu. Iyalah, menanglah terus. Gampang perempuan ya dengan kat kayu balok besar ini. Ada, betul tak? Di YouTube tuh mana laki-laki ini kayu balok besar itu perempuan ngangkatnya. Luar biasa ibu-ibu. Allahu Akbar. Bapak-bapak banyak terbatasnya Pak. Udahlah Pak, jadilah terselit situ Pak. Bapak-bapak banyak terbatasnya. Bapak-bapak bisa hamil tak? Bapak-bapak itu tahunya menghamili tak? Mana bapak bisa hamil? Apalagi melahirkan. Kusenangat pula sifat rahmatnya. Kalah lawan ibu-ibu. Kita kalau dengan anak kita, jadilah kasih duit 1.000 selesai kita. Paling kita bawa jalan-jalan. Tapi maklah yang memperhatikan, ibulah yang melihat, ibulah yang mempedulikan dengan kasih sayang yang diberikan. Mengandung 9 bulan, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ya Allah, emaknya menghamilkannya susah dan berletih-letih. Wahnan ala wahnin. Mandi bawa mandi, masak bawa masak, ke pasar bawa bayi dalam perut tu ke pasar. Tidur bawalah tidur. Kadang tak bisa terlentang, kadang tak bisa tiarap. Tergolek kiri salah, tergolek kanan pun susah. Betul tak Bu? Ibu-ibu ni semua merasa bukan nyaman menghamili. Bapak-bapak tahu apa? Buat hal ya bapak-bapak tu. Oh dah berat dah perut ni, barulah dia lah paling sibuk. Dia dah merasa aku ayah. Mana waktu awal teh? Dah nyaman lari. Tinggallah mak-mak. Tak pernah ibu-ibu pergi ke pasar, bayi dalam perut tu tinggal lok. Buset. Sakit menghamili itu. Menghamilkan. Menghamili tak sakit. Hamil itu sakit Bu. Betul kan Bu? Iya Pak, bukan nyaman Pak. Maka wahnan ala wahnin, kata Al-Quran. Masya Allah, yang ngomong Al-Quran Allah langsung. Saya ni nyambung banyak. Allah dah bilang memang sakit hamil tu. Tak ada orang hamil tu senang. Nanti kan perut dia tu asalnya tu putih mulus, jadi hitam legam kuam perut tu. Kan? Dah bagus-bagus mulus, pakai skincare, pakai apa, hitam legam perutnya, gara-gara menanggung bayi di dalam perutnya. Udah itu apa ke, kalau bayinya tu laki-laki, buruk laruk mak tu, lumus mak tu. Perut tu dah besar, tapi nak bisa bersolek pun malas mak-mak tu. Kita suami ni risau tengok suami bini kita buruk macam itu. Padahal itu efek dari kehamilan.
Ya Allah, beratnya penderitaan seorang ibu. Maka sesuailah hari ini gurunda kita Muhammad Arabi bin Kiai Haji Undang bin Sirat mengutamakan dan memprioritaskan serta memuliakan para ibu-ibu. Ini ibu-ibu. Antum semua bu, semuanya akan mulia ketika berkedudukan sebagai seorang ibu. Pasti mulia, kami bapak-bapak pun kalah. Hadis Nabi pun menjelaskan, kan kata Nabi langsung Indonesianya, ibu 3 kali, ibumu. Habis itu baru bapakmu. Kalau peran ibu sebagai ibu, peran ibu sebagai emak, bahasa saya maksudnya, sebagai emak dari anak-anak itu mengalahkan para laki-laki, walau kedudukan laki-laki itu adalah pemimpin dan imam. Tetapi bila dia dah bercakap sebagai mak, dah tak bisa lawan kita, kalah. Memang itu Allah sendiri dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang muliakan. Fadhal Kakanda Ustaz Khairul As'ad. Habib Syuaib, fadhal. Iklan lo sejenak. Pada saya minum. Saya tak puasa hari ini. Banyak yang bertanya saya, Pak Ustaz ni puasa besok ni, Pak Ustaz pergilah acara kita ni. Kata saya, pergilah. Apa ke puasa menghalangi Maulid Nabi hari ini, undangan? Enggak. Puasa itu sunnah. Yang dari pagi udah puasa sampai sekarang ini lalu dibatalkan, itu sudah dapat fadilah puasa Rajabnya. Ini melincing sikit. Udah dapat puasa pahalanya. Fadilahnya udah dapat walau dibatalkan. Maka yang puasa ada kuih depan tu hantam. Nanti ada nasi pas mana cikat. Batalkan puasa tu. Bukan saya nyuruh tu. Tak, saya tak nyuruh yang salah. Puasa itu sunnah. Mendatangi, hadir di majlis ini, hakul muslim alal muslim. Hak muslim sesama muslim adalah kalau mengundang wajib kita datang. Orang nyajikan makan wajib kita hantam. Gitu. Ada balik lagi kedudukan ibu. Ya, saya katakan, ibu-ibu kalau perannya sebagai emak yang mengandung, yang melahirkan, maka tidak ada yang bisa melawan itu. Posisinya tinggi, lisannya tajam. Kalau dia berucap, maka aras langsung connect, bergetar. Hati-hati kalau sedang menjalankan peran sebagai emak. Maka kalau maksud saya menjalankan peran sebagai emak itu berarti terhadap anak-anak. Nah, ucapkan yang baik-baik. Kalaupun marah, usahakan marah dengan ucapan yang baik, dengan doa. Kau ni mudah-mudahan kau jadi ulama. Gitu kalau marah. Mudah-mudahan kau jadi doktor agama. Marah, geram. Kan sudah ada kisah nyatanya tuh. Syekh Abdul Rahman As-Sudais, Imam Masjidil Haram, itu bukti dari doa seorang ibu yang tengah marah. Bayangkan lagi kecil Syekh Abdul Rahman As-Sudais itu, ini sedang ada jamuan di meja makan. Anaknya tuh dia datang main degil Syekh Abdul Rahman As-Sudais lagi kecil nih, dibawanya pasir, ditumpukkannya dalam gulai itu, dalam sambal dalam hidangan tuh. Apa maknya tak ngurut dada, dah letih dari pagi, bapaknya tak sesak dada. Kenakalan. Tapi apa cara dia memarahi anaknya? Ya Allah, mudah-mudahanlah dia jadi imam besar Masjidil Haram. Dalam marah itu ternyata connect langsung ke aras lisan seorang emak, seorang ibu lebih tajam dari pedang yang menyayat apapun. Bapak-bapak tak ada kalau bercakap dengan anak tuh. Bapak-bapak tuh kalau ngomong dengan anak tidak tajam lidahnya. Tapi ibu hati-hati, jangan sampai berucap kata-kata kepada anak yang justru nanti kelak akan menjadi penyesalan. Banyak buktinya. Hati-hati kalau sekedar hati-hati nak buat motor nak, nanti kau tabrak patah kaki kau. Itu bisa jadi doa. Dan itu sudah ada bukti. Saya tak perlu cerita. Benar-benar patah, tabrak dalam waktu
beberapa hari pasang pen. Hati-hati, tajam kalau kedudukannya seorang ibu. Doanya Masya Allah tembus kalau dia doakan anaknya. Maka ibu tak usah susah-susah, hantarkan anak dengan doa. Yang cari duit dia akan dapat. Tapi jangan banggilok jadi mak mulia, masih hebat. Memang Allah beri. Tetapi ketika ibu-ibu semua nih berkedudukan sebagai istri, kami pula menang. Kami menang. Bapak-bapak yang menang. Maka jagalah pula lisan ibu dengan suami ibu. Berapa banyak istri-istri yang mungkin akan mengantongi banyak dosa-dosa kepada suaminya. Karena kedudukan suami itu, bahkan kata Nabi, kalau boleh aku suruh hamba menyembah seorang hamba, hati-hati, saking tingginya kedudukan, maka akan kuperintahkan seorang istri menyembah suaminya. Jadi ketika ibu berperan sebagai istri, maka ada kedudukan yang lebih mulia daripada ibu, yakni suami. Hati-hatilah, maklum, kadang udahlah kalau hal-hal yang biasa siang, kalau sekedar nongkrong kesian, kalau sekedar ngopi keluar nyantai kesian, itu sudah pastilah tak ada manfaat. Kadang bahkan ke majlis saja bisa bahkan ibu mengantongi atau memikul dosa kepada suami ibu. Padahal pergi selawat nih, pergi majlis nih, upah suami masam kuat, tak mengizinkan. Maka sebelum ibu pergi majlis, pergi selawat, pergi ke mana, kantongilah dulu izin daripada suami. Pak, bila perlu ajak suaminya, hendaklah kita ni banyak mak-mak daripada bapak-bapak. Bapak-bapak tu Allah, sian saya tengok ah. Tungkak bawa rebah bapak-bapak. 100 orangnya, mak-mak sampai 400-500 lebih. Mak-mak ya. Dah tumpah wah lumpik-lumpik dah mak-mak tu. Banyaknya. Ajak suami. Kalau ndak ajak pun, ndak mau pun, minta izin ridha, wahai suamiku, aku ni pergi berselawat, nanti ku titipkan juga doa untukmu wahai suamiku, mudah-mudahan engkau pun selalu sehat, minta ikhlas, minta ridha. Karena kenapa? Selangkah saja seorang istri keluar rumah tanpa ridha dan restu seorang suami, baru selangkah maka diutuslah oleh iblis syaitan yang mengumpuli, mengelilingi mereka, perempuan-perempuan yang keluar tanpa izin, dan disitulah potensi dosa terbuka. Laki-laki mandang mulai terbelalak, dia pun menebar pula pesona, jadilah dia dosa berhamburan. Itulah sebabnya. Maka jangan sampai langkah demi langkah ibu, sampailah datang ke majlis ni tak mengantongi daripada izin dan ridha seorang suami. Suami itu bu, nampak ya dia begitu, tapi dia mengemban amanah. Dunia dia pikul, dalam kubur dia pikul gak, akhirat dudilo dia masuk surga. Dipastikannya dulu anak istrinya selamat masuk surga. Dia harus pikul tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu wahai Bani Adam adalah pemimpin, khususnya kepada para laki-laki. Wa kullu ra'in, dan setiap pemimpin mas'ulun akan dipintakan pertanggungjawaban tentang kepemimpinannya. Dia tak bisa masuk surga kalau istri dan anak-anaknya masih masuk terjerembab di dalam neraka. Selesaikan dulu tanggung jawabnya. Kalau betul dia bertanggung jawab, maka selamatlah dia. Kalau tidak, dialah yang lebam dulu. Dari sifat rahmannya perempuan bisa menjadi sifat laknatnya perempuan.
Perempuan bisa menyebabkan laki-laki masuk surga, perempuan pula bisa menyebabkan laki-laki terjerembab ke dalam neraka. Nauzubillah summa nauzubillah. Tapi saya yakin ibu-ibu yang ada di sini semua insya Allah calon daripada bidadari surga. Amin. Karena cinta dengan majlis. Ya, Gurunda Muhammad Arabi, ibu-ibu ni dibawa ke mana ya? Ustaz Arabi dibawa ke selit mana pun dia suka bermajlis. Undangan tu balik-balik gang, balik-balik dapur pun dia datang. Berkipas, berpanas, naik pick up, naik ambulan ya tak pernah ibu-ibu. Oleh kerana majlis, insya-Allah penghuni syurga menjadi bidadari syurga, bidadari syurga bagi suami-suami ibu semua. Ya, ikut saya semua. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir bertahta. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Aku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari. Amin, amin, Allahumma. Ini yang dicari. Jangan sampai kepak lelah ibu malah justru berbuah dosa dan bencana. Jangan sampai balik nih cium tangan suami kita, minta ikhlas, minta ridha. Ada satu kisah namanya Siti Muti'ah. Tahu kisah Siti Muti'ah? Bu, tahu tak kisah Siti Muti'ah namanya? Pernah dengar? Dia tu hidup di zaman Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah. Perempuan bernama Sayyidah Muti'ah ini Masya Allah taat kepada suami itu luar biasa. Luar biasa dia punya taat. Jadi pada suatu hari Nabi berkata kepada Sayyidah Fatimah, anaknya tercinta, wahai Fatimah, tahukah engkau siapa yang sudah memegang kunci syurga namun masih hidup saat ini dari golongan perempuan? Siapa wahai ayahanda? Siapa tu? Siapa tu? Kepolah Fatimah ni. Siapa wahai ayahanda? Jangan-jangan saya ni fikir dia, saya kan anak Nabi, puteri Nabi, pasti dapat jaminan memegang kunci syurga. Siapa ya? Kata Fatimah. Apa jawab Nabi? Namanya Siti Muti'ah. Pergilah engkau ke rumahnya dan menong Siti Fatimah. Apa pula amalan Siti Muti'ah ni? Tak terlalu terkenal. Pergilah dia ngagak. Dia ngagak nak bertanya, apa kebaikan sampai kau terjamin masuk surga? Lalu ketuk pintu. Assalamualaikum. Waktu itu Fatimah bersama anak, bawa anak masih kecil anaknya, ya, Sayyiduna Hasan. Anaknya Sayyidina Hasan masih kecil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara dari dalam. Siapa? Fatimah keles. Mana? Oh, engkau wahai Fatimah. Masya Allah. Mau bertamu ke? Masuklah. Sabar lo. Aku tanya dulu. Kau datang sama siapa? Aku datang dengan anak Sayyidina Hasan. Oh, dah lalu, tak bisa aku terima engkau wahai Fatimah. Suamiku tak ada dan dia berpesan sebelum dia pergi, jangan pernah terima kamu laki-laki. Wahai Muti'ah, ini anak masih kecil lah, masih budak-budak. Bina budak-budak. Suami saya tak bilang dia budak-budak ke, orang tua ke, dah bau tanah ke, dah sakatul maut ke. Pokoknya laki-laki. Oh gitu. Jadi saya tak bisa terima Fatimah. Kau tunggulah, kau datang besok. Malam ini aku minta izin. Aku minta izin sama suamiku. Engkau mau datang besok bersama anakmu.
Barulah besok macam si Fatimah sudah mulai tahu dah kebaikan dia. Besok akhirnya masuklah dia. Begitu tanya, wahai Muti'ah, ayahku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengabarkan kepada aku bahwa engkau ini telah terjamin masuk syurga. Apa sih kebaktian, amal atau apapun yang engkau kerjakan sehingga menyebabkan engkau dijamin masuk surga ini? Hai, kata Muti'ah, apa yang aku buat? Aku pun tak pernah pergi selawat. Zaman Nabi mana ada majlis selawat? Aku tak pernah pergi majlis taklim. Apa ke punya kudung, punya pin, punya seragam apa? Tak pernah. Apa yang engkau ni? Main gendang kasidah pun aku tak pernah. Jadi apa amalanmu, wahai Muti'ah? Aku ni tak ada lain, terbelit-belit kepada ridha suami saja. Oh, macam mana cara kau? Aku tunggu dia. Gini caranya. Begitu dia nak pergi kerja, aku siapkan semua kebutuhan dia. Lalu aku hantar dia sampai depan pintu. Aku pandang terus dia berjalan begitu. Sampai dia tu tak nampak, baru aku membalikkan badan. Itu yang pertama. Ibu-ibu ada yang macam tu? Tahu tak? Berarti tak merasa. Ada nak macam itu? Suami pergi kerja, dia hantar depan pintu sampai tak nampak. Ada tak? Ada, tapi ngintai. Suami aku jeling janda nampak rumah. Tak ada zaman sekarang. Susah 1001 mau dicari. Begitu suami nak pergi, oh dek aku pergi kerja lah dek. Ayolah bang, cepat balik bang, bawa duitnya banyak. Udah nama suami itu masang dasi seorang, masang baju nerika seorang. Allahu Akbar. Itu yang pertama kata Siti Muti'ah. Lalu di rumah aku hadapi semua. Semasa suamiku pergi bekerja, susah, senang, nakal anak-anak, apa pun aku hadapi semua. Tanpa sedikit aku mengeluh. Dan begitu dia pulang, aku tak pernah bersadu. Belum selesai letih dia, belum hilang lelah dia bekerja, aku tak mau menceritakan tentang rumah tangga selama engkau tak ada, selama aku menjalaninya di rumah ni. Tak mau aku sadu. Tak mau. Ada nak ibu-ibu begitu? Yang ada suami di luar dia dah bersadu dah. Oh bapak, anak kau punya hanya. Oh, iya kan dia. Kena. Tadi saya sanjung kan? Ini saya hantam. Aku tunggu suamiku datang dengan air putih, dengan 3 hal, kata Siti Muti'ah. Pertama, air putih supaya mungkin dia haus dari perjalanan kerja. Yang kedua aku siapkan kipas tu macam ibu-ibu tu untuk ngipaskan dia. Dia duduk minum tu, kipaskan. Aku tanya yang ringan saja, macam mana gak pak kerja tadi? Sian bapak. Aku kipaskan dia, aku suguhkan air putih. Yang ketiga, aku siapkan rotan. Rotan aku siapkan. Air putih, kipas dan rotan. Air putih dia jelaslah untuk minum, kata Fatimah. Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipas dia jelaslah untuk rotan ni untuk apa? Rotan ni, ya, rotan ni kalau rotan yang panjang untuk memukul gak tugasnya. Maka rotan yang panjang tu aku tanya, wahai suamiku, selama 1 hari ini kalau aku ada salah, pukullah aku. Aku siap. Ibu-ibu ada yang macam tu? Minta rotan dengan suami, ada tak? Tunggu dengan rotan yang panjang. Ada? Tak ada. Kalau ada salah, pukul. Ya seyukyanya suami pun soleh, maka mungkin tak mau dia mukul. Kalaupun ada salah, aku sayangkan kau dek, aku maafkan kau. Harusnya begitu.
Maka Fatimah tu heran mengapa dia tunggu kata, dipukul enggak kau wahai Mutiah? Tak ada, aku enggak dipukul tapi dipukul dengan rotan yang pendek kata dia. Begitu dia. Apa ada gendang ni? Ini saya tak buat HP ni jam berapa tadi? Itu sampai ya. Maka ibu-ibu, jadi perempuan itu memang makhluk paling komplit, makhluk paling unik, makhluk paling hebat, paling mantap, paling mulia, tergantung kedudukannya. Ya, kalau dia berperan sebagai ibu, maka tak ada kan yang sanggup mampu melawannya, tak ada yang bisa menandinginya. Maka ketika itu, maka guncangan aras itu tergantung daripada suara ibu-ibu. Suara lisan yang terucap dari ibu-ibu akan tajam menembus aras. Tetapi begitu sebagai istri, maka justru mulut suami ini yang bahaya untuk ibu-ibu. Ketika hatinya tak rida, ketika hatinya mulai menolak, maka tak ada gunalah lagi ibu-ibu. Barat kata orang duduk-duduk jauh panggang dari api, atau nak cium bau surga. Maka balik ni, jangan sampai majlis selawat kita ni berjalan tahun demi tahun, terus berjalan ni semakin ramai, ternyata ibu hanya setiap melangkah dapat dosa saja karena tak dapat izin dan ridha dari suami. Yang ada suami, yang tak ada suami lain cerita, mintalah izin kepada siapa. Tapi ya udahlah, kalau tak ada je dah wali-walinya, udahlah tak perlu izin lagi. Apa Ustaz yang tak ada suami? Cari suami, kata Pak Ustaz Moda. Nampak Pak Ustaz Moda datang nampak. Alhamdulillah, itulah daripada Rahman dan Rahim, induk daripada Al-Asmaul Husna. Yang paling banyak pegang sifat rahmat tetap ibu-ibu. Dan ingat ibu-ibu, rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala itulah modal kita masuk surga. Jangan andalkan solawat ni, kata Guru Muhammad Arabi, jangan andalkan zikirmu, jangan andalkan solatmu, jangan andalkan zakatmu, semua kebaikan-kebaikanmu jangan pernah kita sandarkan, tetapi bersandarlah kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua ini rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Melalui siapa jalurnya? Melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad bergelar rahmatan lil alamin. Kita ni berselawat. Ya Allah, berselawatlah kepada Nabi Muhammad. Itu yang kita minta. Coba lihat artinya. Bunyinya kita ni berselawat, tapi kita intinya meminta, ya Allah, berselawatlah engkau kepada Nabi Muhammad. Macam mana selawat Allah kepada Nabi Muhammad? Allah menurunkan rahmannya tadi, rahimnya, induk daripada Al-Asmaul Husna itu. Allah turunkan sifat Rahman dan Rahimnya, maka dalam bentuk rahmat kepada Nabi Muhammad. Lalu Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, tersebarlah rahmat itu sampailah kepada kita. Berselawat kita di sini, daerah Bidayaya, di Majlis Wahidiyah, daerah Binajaya mendapatkan cipratan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala melalui Nabi Muhammad. Berselawat kita kirim, kita khususkan untuk Allah yarham almarhum Kiai Haji Undang bin Sirat bin Yahya. Maka insya Allah rahmat Allah melalui Nabi Muhammad tercurah kepada almarhum Kiai Haji Undang bin Sirat bin Yahya. Insya Allah lapang kubur beliau, terang beliau. Antum tahu bayan daripada soal kubur, ya, soal kubur. Kan ada soal kubur tu, waman nabi yuka. Itu dalam hadis. Dalam hadis itu hanya 3. Man rabbuka, waman nabiyuka, wamadinuka. Itu pertanyaannya kalau dalam hadis. Tetapi bayan ulama sampai ada tambah lagi, kiblatuka, apa kiblatmu, apa siapa saudara-saudaramu. Tapi dalam hadis hanya 3.
Nah, pertanyaan salah satunya adalah waman nabiyuka. Mungkar Nangkir bertanya, man nabiyuka? Kita pun menjawab Muhammadun nabiyyi, Muhammad nabiku. Tapi pecahan soal itu ada, bukan habis-habis selesai Muhammad nabiku dah beres jawab tidak. Di dalam barzah itu ada lagi pecahan soal tentang siapa Nabi Muhammad. Salah satunya min aina ta'rifu Muhammadan. Ada lagi tanya, dari mana kau tahu Muhammad? Dari mana kau kenal dengan Muhammad? Ibu kenal dengan Nabi Muhammad? Pernah ketemu? Tidak. Saya? Tidak. Kok kita bisa selalu menyebut nama Nabi Muhammad? Nah, inilah kita pegang satu hadis Nabi. Ana mushtaqun bi ikhwan. Kata Nabi, aku rindu dengan saudara-saudaraku. Sampai kata sahabat, alasna ikhwanaka? La antum ashabi. Apakah kami ini? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Kata para sahabat. Tidak, kalian itu sahabat-sahabatku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang datang setelahku, tidak melihatku, tidak kenal denganku, tidak pernah berjumpa, tetapi dia beriman kepadaku. Inilah kita hidup setelah Nabi, bahkan jauh 1400 tahun terpisahnya jarak, tetapi mulut kita basah dengan Nabi Muhammad. Maka ketika kita ditanya di alam barzah tadi, min aina ta'rifu Muhammadan, maka yang menjawab adalah kualitas solawat kita. Makin banyak kita solawat menyebut nama Nabi Muhammad, selalu basah mulut kita. Mulut ini lebih banyaklah menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad dalam solawat, maka semakin mudah kita mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Dah Bu ya? Dah lapar belum? Puasa ke? Mudah-mudahan solawat yang kita hantarkan ini semua menyelamatkan kita di dunia, memberikan kita syafaat bahkan di dunia. Jangan salah Bu, syafaat itu bisa dapat di dunia. Dari rahmat Allah turun kepada Nabi Muhammad, turun kepada kita. Yang awalnya nak celaka, kecelakaan, tertabrak, jadi selamat, terelakkan. Api dah jelas-jelas dah membuat mau dekat rumah kita, tak kena. Anak kita udah jelas-jelas dah hampir tercebur ke laut, tak jadi. Kita tak sadar fadilah syafaat solawat yang kita dapat di dunia ini. Suami kita tengah kerja hampir saja, alhamdulillah. Itu dari segi mara bahaya. Dan ibu-ibu tak sadar, sehat walafiat ibu-ibu, mampu melangkah, datang kemari. Dan itu menjadi sebuah catatan kebaikan. Orang yang dipilih, orang yang berselawat ni orang yang dipilih. Begitu dia dipilih, ya Allah beruntungnya dia. Tak sadar, itulah syafaat daripada bersolawat kepada Nabi Muhammad. Baru di dunia, apa lagi nanti di barzah. Itu tadi jawaban untuk pertanyaan mungkar dan nakir yang datang dengan wajah yang mengerikan. Wahuma mungkarun wa nakirun bala yurhibaka wa la yuz'ijak. Jangan kau gentar, jangan kau takut. Itu gambaran betapa mungkar nakir itu. Ya Allah, dia punya sayap hitam legam, muka dia seram. Oh, tapi tenang ya kita, karena kita selalu bersolat. Allahumma shalli ala Muhammad. Di akhirat tidak susah-susah lagi, tidak susah lagi. Bukan lagi kita yang mencari dengan Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencari kita. Karena janji beliau, inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya bis-salah. Yang paling dekat denganku di hari kiamat adalah yang paling banyak bersolawat kepadaku. Dah Nabi udah janji, udah jangan susah-susah hidup ni. Udah akhir zaman ni banyak yang datang ke majlis. Guru Muhammad Arabi membuka majlis, datang pasti ada solawatnya.
Majlis Ashabul Maimanah pun membuka majlis, ada jadual di mana-mana, datang, pasti ada solawatnya, ada taklimnya. Udah, ndak usah lagi susah-susah. Kalau dulu masih saya ketemu mak-mak tu main loko, main apa. Sekarang udah tak ada. Mak-mak sudah sibuk pakai majlis, pakai pin bodong putih, naik pickup, ngomong-ngomong. Lawa, mana cari naik pickup? Nah, itu semua karena mempersiapkan kehidupan kita untuk kebahagiaan di akhirat. Mudah-mudahan kita yang terkumpul di sini semua akan berkumpul bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bawah bendera beliau kita berbaris, di telaga Kausar beliau kita minum, dan berbondong-bondong masuk surganya Allah Subhanahu wa taala tanpa merasakan daripada azab pedihnya api neraka. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang kita baca dari awal, dari maulid sampailah kita bersolawat Asmaul Husna dan solawat Jibril, mudah-mudahan juga merahmati daripada Allah yarham Kiai Haji Undang bin Sirat bin Yahya. Mudah-mudahan Allah berikan tempat yang mulia di sisinya, Allah jadikan kuburnya taman dari taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Pantun. Tengah ini dia minta pantun. Aku namanya. Jemur padi di tepi, tahap aku pantun saya ni. Saya pun tak reti kan. Palak pening sakit gigi, jemur padi di tepi pagar. Matahari udah tinggi, perut kita udah terdegang. Kau lah, mau tahu. Nampak ya? Apa kita pantun ya? Ya. Demikian, hadanallahu ilal siratil mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Thumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkala tausiah yang telah disampaikan oleh Ustaz Nazar As'ad. Semoga kita semua dapat mengambil hikmah dari isi tausiah ini. Sebagai penutup dari acara ini adalah pembacaan doa, dan untuk pembacaan doa ini kami mohonkan yang terhormat Al-Ustaz Nazar As'ad untuk memimpin. Ya, Pak, akan dipimpin oleh Al-Ustaz Hairul As'ad. Waktu dan tempat kami persilakan. إلى حضرة النبي حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته وعترته الطاهرين والصحابة أجمعين وجميع عباد الله الصالحين من مشارق الأرض ومغاربها، ونخص خصوصا إلى روح أبينا يهجي أندم سيرة بن يحيى قدس الله سره ونوره قبوره، وأن الله علي درجته في الجنة يعود إلينا من بركاته وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترضى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه هدية بالغة وما صليناه هدية بالغة ورحمة منك نازلة نقدمها ونهديها إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم
وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى ملائكة الله المقربين والمقربين وإلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين والعلماء الصالحين ونخص خصوصا إلى روح Haji Undang Siraj bin Yahya. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim ya Allah nuzulahu wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al jannah wa 'adhu min 'adhab al qabr wa fitnatihi wa min 'adhab an-nar. اللهم اجعل قبره ومحله روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره ومحله حفرة من حفر النيران ثم في صحائفنا وصحائف والدنا وعم الجميع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا خذلته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Alhamdulillah, dengan telah dibacakan doa tadi maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pada siang hari ini, dan selanjutnya kami persilakan kepada seluruh jamaah untuk menikmati hidangan yang telah disediakan. Dan cukup sekian yang dapat kami sampaikan. Saya selaku pembawa acara mewakili tuan rumah mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas semua perhatian. Khairul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.